Omanyi buna oyokabeire omo MCA bw'eward ya Boikang'a Elkana Makori Nyandoro nigo bono aboririe eserekari enene korigereria oborai bw'abasubati ase eserekari. Chingaki echio boigo nigo aboririe abarai korwa ase orogongo rwa Gusii koeneki buna banyare koba bakoenyorera amabaga ase eserekari enene erinde koeneki okoegendereria ase gose kogendereria orogongo rwa Gusii. Oroboti orwo ase enchera y'oboikeranu. Igo ntaete nsabe His Excellency the President, iga iga gusii gekororekana gose korigereria nonya naye nabo okorora ng'a abang'ina ba gusii ntori kobaa meremo buna etakeire, igo ntagete oire okoboko kwao naye obamente obae egekogera iga gusii nonya ogochora abang'ina emeremo yabeire emekong'u. Gekoba emekong'u egekogera Abanto baito batwarire obonchwa obonge bakweba ng'a bang'ina pi mbachiete chisukuru, naende babuete nonya nabagaaka bande iga iga, lakini baroche ng'a gotekeresa mbagokora binto. Bono nare gosaba ng'a engaki buna eye iga ogochia gokora obochori bwao, baria moratoke mogoika ang'e, maete ebinto mbire togochia kobabarera amarks make make, buna mono abachumba aba mwachorwa more rogoro. Yaba Osoro, yaba Arifa, yaba Chanda na abande. Momanye ng'a eaccount nere tokobabarera bono totari konyara korwana barai bande, mobwenerete naende kominyoka morwanerere enyama eyio ase ere mosabe egetari nonya na ekemo, bibere bitato tonyore ng'a na.